Алло, Жора, қалайсың, амансың ба? Қалайсың? Болады, жақсы. Жора, сенден бір ілтимасым бар еді, соңғы звондап тұрмасаң. Не айтамады? Сол десем, азғантай маған ақша керек болып тұр. Ләжі болу ма? Қазір. Қазір қазмыз, кешке тамам ләжі болып көрек. Кешке тамам ба? Болады. Яқшы, кешке тамам бір хабарласама онда. Алло, чё там, Жаке? Не было бы здесь жұмыстар? Каз, бараман. Давай. I just wish he knew.